3 boyutlu yazıcı ve Arduino'nun birleştiği kanalımıza hoş geldiniz. Hayalini kurduğumuz Trax'ın tasarımı artık tamamen hazır. Bu kez SolidWorks'te tüm parçaları tek tek çizdik. Her detayı en ince ayrıntısına kadar planladık. Alt videoda tüm parçaları görebilirsiniz. Üst videoda ise çizdiğimiz parçaların montaj halini gösteriyoruz. Bu sayede hem dijital hem fiziksel dünyada Trax'ı sıfırdan inşa ettik. Şimdi sırada 3 boyutlu yazıcıdan baskı alma ve Arduino ile kodlaması var. Takipte kal, çünkü Trax artık tamamlanıyor. Daha birçok proje yolda. Takip et, beraber üretelim.